as a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga, tag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning Bacolod City, good morning Negros Occidental, inyo ubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Mayong aga man sa station manager, no na di mala magbanwa News Chief, Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati, sang Aksyon Radyo Bacolod JM. Good morning nung Henry, good morning. Councilor, good morning. Pila karon sa mga topiko nga aton agyan, ining kontrobersyal, tani hindi na ko di matala, kaya prote, kinahanglan gid kaya mo ginisubong ang nagalinupok sa Facebook, ining debate, kung tani, sa tunga sang duha ka mayority candidate sa syudad sang Bacolod. Siyempre, may Revelio Bing Leonardia kag Albi Benitez. Mahatag takron kamay ng opinion, bahin sila. Ihatag taman isa-isa ang duso sang syudad sa Bacolod nga level 3. Duso, na naman kuman. Executive Order number 2 sa syudad sang Bacolod, bahin sa mga kung anong pwede, kag ano ang hindi pwede. Tandaan nyo basta level 3 gani, may mga kuan na pwede ka mas na mapriso if ever nga hindi ka mapati. Amo na siya importante kag dapat naton talakayan karon isa-isa para sa inyo, para inyo man maintindihan. Councilor, nagadako naman ang kaso sang COVID-19. Humalin sang nagligad nga 5 ka semana kung di ko magsala, 5 to 6 weeks nga ang kadamuon sang COVID sa syudad sa Bacolod, naglambot na natin sa 138 ka kaso. May time nga tag-isa lang, may time nga wala, may time nga 5, 2, 3. Now, ang pinaka-latest is sang Friday. Anong pizza 14? Ano to subong? Friday is 14. 14. Naglambot naman sa 83 ang kaso. Amo na discuss ta karon ano ang mga salient points sa ato niya executive order Salient points. nga papasar no executive order ni Mayor Bing para maintindihan sa ato niya mga tagpalamati subong aga. Maintindihan ta bala ang bata bala makasulod sa mall. Ano bala pwede ba cooperate? Ang mga gatherings bala pwede i-discuss nato. Sugdan lang sa buong. Sugdin na lang kaya mo maging unang topic. Okay. But before sila Level 3 protocols kag lain na level 3 protocols from Secretary Nograles. And executive order i-differentiate bala councilor kung ano na sila kay agad nagliga damo ka pamangkot nga Bacolod nagduso naman kamo sang level 3. Dapat iklaro gid sa tao nga hindi na siya national sa councilor Ikabe. But before sina, good morning anay sa kay Doc Kimberly Po. Bata ni tita ko ni Po bala sa una bala. Manager, ang former station station manager. manager. Mabati gid siya ko subong according sa Hi, kay ma'am. Rotarian Ameline Bravo nag-text laga pa sa ako no. Hamba sa ako councilor please greet sa programos upot niya ni Doc Kimberly Po. Kay ma-volunteer na di siya ko sa Bacolod after siya training sa Manila. Gusto gid siya makita personal ba hindi gid. Mabugatan siya gid no. Bata siya gali ni Ma'am Connie Po no. Good morning dira sa inyo nga duha. Okay. Ang nag-declare sa aton level status si national. Sa matag palamati nato na tandaan nyo gini hambal ni Councilor Ising Salanga. Hindi niya si Bacolod ang nag-declare sang alert level 3. Ang tanan niya alert level sang tanan niya LGU and provinces. Ang nagadeklarar si national. National na hindi niya. Hindi si Bacolod, hindi ka matamato diri ya. National ang ma-evaluate. Nagibot mo ko gani nga agin declare siya as alert level 3. Kaya ang cases na compared sa Manila, layo lang, libo, kaya ito, housing 50, di ka bilog ang ato, no? But anyway, para siguro ma-observe kita sa mga precautionary measures, masubmit na lang kita sa aton iya nga mga national leaders. Amo na nga si Nograles ang nag-declare. Kadamo siya mangkot nga ato niya si Bacolod alert level 3. Sala ka mo da sa mga pamati subong nga sila mga panimalay palihog explain yung sa mga piakbalay nyo sa mga marites da nga sige wakal mga marites. Ay tas ako sa explain pala si grabing na iyaw-yawa na grabing na lisay ang ending was tayo kay Chindi. Pabalaan nyo na family members nyo ang nag-declare sang alert level status and even ang mga ECQ, GCQ, MGCQ sa una, national. National. Now, tingnan si Mayor Bing ga-issue executive order.
Because nabutang na siya, national mo na siya nga lahi. Oo. Nga kung i-declare na ganing lugar mo, whatever status, may ara sang leeway ang local government nga mag-set sang specific nga mga guidelines. Para man niya protection sa iya Oo. lugar. Kaya hindi man na pwede, for example, Tawi-Tawi kag Bacolod. Sa Tawi-Tawi, wala man ito yung mga malls and buildings, for example, nga pares kada mo sang Bacolod. So kada LGU may right na sila nga mag-set sang executive order through a city mayor. Amo na siya nga si mayor, every time mag-release ka ni alert level status ang national, nag-release man siya sang iyang executive order bilang guidelines sang isa ka local government unit that includes Bacolod City. And includes Negros Occidental. Exactly. Sang nagligad nga mga inadlaw, nag-declare man si Nograles nga ang Negros Occidental, probinsya sa Negros Occidental, Oh. ipaidalo man sa level 3, Okay. sumugod, buwas. Okay. Lunes. Now, sino ang mahimo isang executive order para sa probinsya? Ang gobernador naman. Ang gobernador naman. Tandaan nyo hindi na yan si gobernador ang na-declare alert level 3, si national na. So, man, kung sinyo gani, habalan nyo, research ka, hindi ka na magsige pangakig lang pangakig, kay mayor nga nag-alert level 3 siya. Okay? Now, ano ang mga guideline, ano ang salient point sa executive order ni Mayor Bing? Anong pwede, anong hindi pwede? Okay. Ah. May effect ni siya January 14 hasta lang sa 31. Butchilingon sang Sabado nagsugod. But silingon, may possibility nga by Feb 1, ma-lift na siya kung magdugo ang cases naton. Kablokati, part man ni siya sang process mo, bilog ni siya nga Pilipinas and even international and sa bilog nga kalibutan. Kaya nag-holiday mo, Correct. tamay kawan ng mga pagtipon-tipon. Sakto na. Amo na siya perming effect. Okay. Now, meaning may possibility nga ma-lift ni siya by February 1, depende sa ato niya status. Ano ang mga pwede? Ang travel, tandaan tagid, pwede pa kamugyapon niya ka-travel. Isa pa gini. Ang mga flights naton from Manila to Bacolod, Cebu to Bacolod, Davao to Bacolod, ongoing na siya. It's just that, nabutang man sa guideline, nga kung imo nga point of origin, o kung imo ginhalinan, alert level 3, dapat masubmit ka sa RT-PCR test o kung saliva test. Okay. Now, Damo ka da pamangkot. ang problema Sila. diri subong, galing kita, white ang matawagan si Ma'am M, kag si Dr. Chris Surongon, pero ang question per me, tungod almost lockdown diri, almost lang di lockdown sa Manila, gagwa ang result namo tag 3 days before karon ang validity sa inyong nga swab 72 hours. 3 days man. 3 days man mano kami. May changes na actually i-post ko tomorrow sa akong Facebook ha. Sa mati subong kay gina-finalize sang EOC. Ang initial to nga instruction, hindi ni final instruction na initial is masugod kita isip supposed to be ang ato niya original nga proseso. You start counting from day of testing sang swab mo sang 72 hours. Meaning kung nagpa-swab ka Sunday, hasta lang siya sa Tuesday. Liwato na siya. May suggestion na dito. Pero why pa? Tomorrow ko pa i-finalize ako niya Facebook lang i-post sa EOC nga page sa PIO. Kaya ang suggestion dito is ma-start kita isip pagwa sang result. Para hindi man mangin mabudlay sa aton yung mga travelers ang Dapat amo no. na siya. Pagkapakakal ka budlay kaya kung for example, babe, ang isip 72 hours, isipon siya from that time maging kwa sa imo. Kung kisa may delay ang result. Kisa isa ka adlaw, duha ka adlaw, may time nga tatlo ka adlaw. Tingnan mo isang tao, paliwat naman siya. Okay, But so anyway, karon tanay. Balikan ta na. Tomorrow ko na finalize, hindi na siya final. Now, example, ikaw pa Manila ka. Hindi ka di magpaminsar kung ano requirements ni Bacolod, magwa kaya sa Manila or sa Cebu. Butchilingon wala espas. Tandaan nyo, Magpagwa. ang ESPAS, kaya mga swab na, that is for inbound travelers. Magsulod ka sa Bacolod City. Tamo-tamo ka mangkot, maano kami, Councilor Ising sa Langga, kung magpamanila kami, si airline ninyo mangkota. Because may airline, wala ka pa nga US pass, Correct. wala ka pa nga Amo na RT-PCR in-explain ko pa test. Ang ato niya lahi, nga ginaset sa Bacolod City, is only for Bacolod City. Magsulod ka mo sa syudad. Magwa ka mo yawa, na kami na control kung di nyo makanto. Deal naman niya muna sa kalatuan niya dito. Okay? Correct. So, Tandaan- klaro ta. Amo na siya permin kaya pamangkot mapamanila ko ano ang protocol. Tandaan niyo gid permi sulat ko tambal ni Councilor kay 1 year na ni sige lang gapon. Magpasulod ka sa Bacolod, dira lang na ma-require espas. Magpagwa ka sa Bacolod, no need espas. Didto ka masunod sang protocol sa kadtuan nimo which is Manila, Cebu, Mindanao. Okay. ta- Again, reiterate ko,
mangkota si airline. Mangkota si airline. Because magwa kaya mo, kumbaga, Oh. ano man nga mo na ilabot yung magwa ka. Correct. Daw mo na sa blado, something like, amo siya na, magpasulod ka, we set requirements as protection sa pamuluyo sa Bacolod City. Now, damo kayaw-yaw, nga agi na butang na striktohan nyo, gid. Subong man lang ni, kaya tungod yan, nagtaas ang cases sa Manila. Why mo taga-strikto? Kalawig-lawig na pinakabulan niya, why na RT-PCR test niya requirement, ha? Basta fully vax ka. Basta fully vax ka, are. May pamangkot pagigo. Kaya damo ginagapamangkot, may ara bala, multi-PCR kung ko magadto ko sa Sipalay, kung magadto ko sa San Carlos, Oh, wait magadto lang, ko sa lang. Inobaan, unahon ta na. Balik ka na. Ah, sige, sige. Sige. Nga agwa. Kaya mo na siyang next na nga topic. Mm. Okay, so klarohon naton. Require lang kita yung subong, kaya tungod yan, taas ang cases naton. Correct. So, now another question is, from Cebu to Bacolod, Diyan ay ka, anong si alert level, why ko kabalo, pero let's say, assuming si Cebu is alert level 2, Okay. mas swab test ka pa Bacolod, wala. Hindi na kinanglan. Ah. Because nabutang sa ato yung guideline, nga ang point of origin mo is alert level 2, hindi kinanglan, basta fully vaccinated ka. Masubmit ka lang yung RT-PCR test kung ang ginalinan mo is alert level 3. Now, kung mag-agi ka sa Manila, kag alert level 2 ka halin, example nung sa Kalinga, kaya halin, timagi ka sa naiya, Ko. I suggest, paswab na lang ka mo. Bisa ng point of origin nyo is, Panigurado na lang sila. panigurado ka na lang because nag-agi ka sa Manila mo. Mm. So, tungod nag-agi ka da, ang basihan na perme, hindi lang point of origin mo, point of, ang imo bala nga, ang port of destination mo bala, ang port of origin mo bala. Dira nagalin, naglibot ka da, naglapta ka da, nag-standby ka da. So, panigurado ka mo sa live test, kaya mo mas barato ang sa live test. Klaro, Okay. talaga, ang Cebu, alert level 3 na. Alert level 3 Sang na. 15 to 30 sila. Okay, okay. So, next. Now, kung klaro na ta sa aton niya local, sa aton niya nga national nga mga domestic local ta. Si Palay, Ari, dalang kita, Councilor Anay. Iloilo, level 3 sila. Level 3 sila. Dumanggas ka na galin. okay, Rojas. Dumangas is alert level 2. Sorry. Di ba? Mm. Ang alert level 3 sa Iloilo City lang ya. Okay. So, ano matabo? Why ka swab? Hindi ka nanglan. Ano lang? Full vax ka, espas ka lang. Damo nagkapamangkot, kay damo ka sakay from Dumangas to Bacolod. Nagsala kami to, sang amon man gigin muno sa nagligad, nagambal kami, nga dadala sila ba sa province, ng Iloilo. May duwa ko to ka nagsala, ginbawi ko lang. No, because, emphasize na lang, lain ng Iloilo City, lain ng Iloilo Province. Iloilo City is like Bacolod City. Gani. Iloilo Province is like Negros Occidental. Mm. Kaya mo na siya. Klaro tanong? Oh, klaro. Now, So, from Rojas, which is level 2, why RT-PCR? wala. Vax card na. Basta nag-course through ka sa Dumangas. Mm. Because nag-agi ka sa Iloilo Port, laban-laban ni required again. Okay. Okay? Because nagpa-Iloilo City ka mo. Aklanbe, Councilor, si Kinsani, good morning, namangkot sa Aklanbe. Why no need? Kay to sila. Ate Waya, basta Dumangas ka. Ma'am Vanessa Mayo, tugnaw ko no sa Amerika. Good morning. Okay. O, sige. Morning, Councilor. ma'am. Okay, next. Local. Local. Mm. Mapasipalay ko kansilor sa Langga, mapakasagay ko, Mm. mapasgit yung RT-PCR test pagbalik ko, Mm. wala. Ang boundary natin sa Negros is provincial boundary. Pindi ko from Dumaguete ka, or from Mabinay ka, magsulod ka di, araday ang boundary. Sa Kabangkalan. Kabangkalan. Kabangkalan, Mabinay. Pero si Mayor Bing wala siya nag-set boundary sa Bacolod City. Mm. Kagwa ay man nag-require si province, si Gov Bong, sang RT-PCR test. Hindi ko sure sa Kabangkalan. ha? Ging clear na ni Atty. Refrando Diaz nga ang provincial government, provincial sa Negros Occidental, hindi mag-require sin kunano sa Same with Bacolod taga-syudad sa City. Bacolod. Mm. Kaya supposed to be, kung patalman tagid, supposed to be, kung taga Bacolod ka or halin ka sa Bacolod, magpasipalay ka or magpasagay ka, dapat makayuan ka nila RT-PCR test. Because kita ang level 3 mo, now, gin-declare naman si province level 3 within the area. Sugod buwas. So, good boss. Paano na minimum magbabacolod, yung gali, i-require ka man as swab. Mm. Ang sabat, wala. Basta within the province ka in Bacolod City, hindi mo kinahanglan. Kaya wala man ta check-up point. Mm. Why man nag-set up check-up point mo? Not unless, kung alin kayo sa Gwa. Kay may Occidental, may Negros Oriental. Ang mo Bacolod. ito mention ka a while ago. Sige, Provincial boundary. Ah. Kung halikis na Magete or Mabinay, may ara tayo sa provincial boundary. Mm-mm. Gina-check tayo sa Kabangkalan, gina-check tayo sa Norte. Wala. But kita diri sa Bacolod City, basta ang movement mo gani within Negros Occidental, wala kinanglan sang espas o kon swab. Klaro na siya katama. Okay? Now,
Di na ko to. Kanto, Areta, lumpa- provincial. Klaro na ko? Okay na to. Klaro na to. Provincial from Dumaguete. Kaya damo nagapamangkot nga kung pa Dumaguete ko, pabalik ko. Ang Dumaguete, blaga require RT-PCR. Si pagbabalik ng blaga require RT-PCR. Huwag yung kabalos na Magete. Hindi ko na Dumaguete, masakton. level 3. Oo. O hindi, huwag yung kabalong ka ng requirement dito. Mangkot, kung magkot na Magete ka mo, o mag-oriental ka mo, mangkot na makamoto sa ila. Pero wala na yung control. Na, mapasalod dire. Why matagapon control? Because nag-gross naman na yung set sang boundary, hindi sa Bacolod. Galing from level 3, nabutang gid galing sa ano, nabutang gid Exactly. sa national protocol nga kung magsulod kaya kalahin ka sa level 3, Negros Occidental man kag sulad sa Bacolod, you need RT-PCR. Yes, buot silingon, kung nahalin ka sa Dumaguete, ang si Kabangkalan, ang Kabangkalan, yung boundary under na siya sa probinsya, hindi siya under sa Amon. Nga. So, taga Bacolod, kaya kang si Lord Ising, sa Langga, hindi ko mabalaan tani, RT-PCR test ka. Another question. Councilor, aga kaabot nyo to, gabi puli ko ya. Same sa Iloilo, Councilor, makakala ko to yung result kaya, pamadikalan ko to ya. Hindi ko swab, hindi. According sa ato niya EOC, hindi kinahanglan swab result. Kung 24 hours ka. Kaya din ang logic na karon, ma-require kami sa inyo RT-PCR test, 2 days pinakanubo ang magawa ang result, maano ka mo, lahat yung sa RT-PCR test result. Correct. Hindi mo kinahanglan. But, depende na gyapon sa pagbatong sa imo ni Iloilo. Kamo. Sige. Kaya karon, ang mabudget ako rin yung mga IS na RT-PCR test sa 24 Anong hours gawa mo? lang. Sala ka. So, ang suggestion ko isa mo siya ni. Sa live test ka na lang siguro, kaya mapostal mo siya back and forth. Pag-abot ito, chikon nila, Barato meron pa, dasig pa. Pagbalik mo, chikon, meron gyapon. But, kung same ang protocol nato ni province, ni province of Iloilo or ni Iloilo City, nagklaro-klarohan ta. Hindi mangita si Bacolod City, Port, Redco Port, sang imo nga swab result, kung 24 hours ka man lang to, Kung 24 hours ka man lang. Paghapon, present ang ticket mo, kag ID mo, amo na siya, why na kinanglan, same na siya, Dumaguete ka. Galing kay mas kontrolado ni Bacolod ang bread ko compared sa Kabangkalan niya boundary. So ako as a city official nga nag-attend sa meeting per me, kinababalo ko ni Mayor Bing, ni Ma'am M, AOC, Vice LC, diyan basta nga sa amon niya meeting, klaro na ya. Magpa-Iloilo ka, nga wala ka kalabot 24 hours or aga ka pa Iloilo, balik ka pagkahapon, hindi mo kinahanglan swab. So pwede ko na i-declare. Pero wala ko to control sa Kabangkalan. Why ko control? Basta na Manila to guideline, probinsya ya. Ang sigurado ko is for Bacolod City ang mga guideline naton. Clear? I-discuss ta pa ning national parte sa mga protocol nga sa mga inbound travelers gikan sa green kag yellow red countries. Later tapos na yun. Sige, tapusan Ang iyo. Go. Okay. Now, next. Ano ang mga, ano ang mga movement niya allowed? Individuals below 18 and those belonging to occasional access to why niya? Ang di allowed, Ang hindi allowed ta na yan, not allowed. basketball, face-to-face na klase, mga fun fairs, mga venues nga may arasang hindi pwede. Horse racing, hindi pwede. Live Cockfighting, voice. bulang. Ayan na. Live voice, instrument, karaoke, bars, club, concert, theaters, hindi pwede. Casino, horse racing, bulang, lottery and betting shops, hindi pwede. Gathering in residences of individual not belonging. Mainly ang mga house party or mga tipon-tipon, mga birthdays ni siguro, bala, nga matipon si sa kabalay, na nga hindi, may mga family member nga hindi part sang circle, o bubble, hindi pwede. Okay. Okay? Amon isa hindi pwede. Amo siya hindi pwede. Now, ano naman niya ang allowed with 30% indoor kag 50% outdoor nga vaccinated. Tiyan mo na siya mga meetings, minipiti ka mo yung meeting gyapon Pwede ka mo ka-meeting. Basta kung indoor 30% lang, kung shin ka mo at least 30 lang, kung shin ang Pwede. capacity 30 lang masulod. Kung Outdoor? kung pulo ka mo, 3 lang makasulod. Meaning ang iban pakanaan ng barbecue sa gwa. Kaya daw amon siya ang bawal 50% sa outdoor. Now, ang mga resort pwede hindi. Pwede. Amo nga na mo gani basta 50% lang gani sang venue kasang capacity. Okay? So, amo na siya. Under alert level 3 gyapon ha, ginaklaro naton Oo. ha. Ang cinema pwede. Pero amon lang ba naton 30% lang kay ano na mo sulod necrological service amo man. Basta mo niwa. Basta kung tipon-tipon pwede Basta 30% ang inbound, 50% ang outdoor. Amo na kasimple Okay? Then Oo. Para hindi tayo mabadayan. curfew hours naton. Okay.
Curfew hours is 11 p.m. to 4 a.m. Tika lang kita, katulog mo tayo temprano ya. Amot si mo? Ako to, siyempre. Oo, pero kayo katulog mo temprano. Fresh na fresh. Oo. Okay? From 11 p.m. to 4 a.m. Magluwas sa mga emergency personnel. Yeah. Like mga firefighters naton, mga syempre. police naton, siyempre. Mga tanod naton, mga nagabantay sa dala naton tun gabi. Now, ano ang liquor exempted ban? Under alert Amo level ni sa 3. mga Ay, dagdag. wait lang yun. Before kong liquor ban, i-clear ko lang. Ang mga mall, ay kapasulod 12 below. Subong? Yeah. Okay. Basta alert level 3, hindi na siya pwede. So please, reiterate ko, kung sa kapamangkot, hindi pwede ka salud sa mall, basta under alert level 3, ang kabataan, 12 below. Si Wayne pwede. Wait lang. Si Wayne wagi pasulod sa SM. Below 12 or 12 below? 12 below. Basta 11 down. 12 below na. 12 below. Okay. Kung 13 ka, pwede ko rin pakita mo lang Okay, yung basta hindi vaccination pwede. card. Okay? Oo. Okay, liquor ban. Under alert level 3, the selling of liquor, wine, beer, or any alcoholic or intoxicating beverage in public places, and the selling and consumption of such alcoholic beverages in authorized public places shall be allowed only allowed 12 noon to 10 p.m. Oo. To 12 p.m. Oo. Okay? So 12, amo na siya ang executive order na ginrelease ni Mayor Bing Leonardia. Okay? Ang executive At least order. sa mga klaro nga clarification sa mga concerns ninyo dira. Okay? Correct. So, kapag Tandaan mga, nyo. oo. Tandaan nyo, sunod ika mo diha, kay may arabla implementation nga sa PNP na to, nangayo bulig, ang LGU, DLG sa aton PNP, nga pwede ka mo dakpon Yes. if ever mag-violate ka mo sina. Basta nga aton lang gitira is obey lang ta. Wala man naman dula sa aton Correct. no? Para by February open naman kita liwat, no? And we continue to appeal kung si Mayor Bing pa. We continue to appeal for your cooperation sa aton niya vaccination program. Correct. Pa-vaccine na kamo, maabot ang tsimpo nga hindi na kita sini allowed ang movement ya kung hindi ka vaccinated mo, except lang kung hindi ka pwede sa imong lawas, no? Nang hindi ka bla authorized ng doktor. But kung okay man lang, why man sang problema, no? Kung i-allow ka man lang, pa-vaccine get as much as possible. We encourage everyone. 15 below man ko no kasi Wayne wala gyud pasulod sa mall. Ato Si Wayne wagi pasulod sa mall? Hindi. 13 si Wayne. ang SM is 12. Nakasuri ako sa kay Miss Sharon. Pero sa Ayala, sa may Talisay, sulod si Wayne niya. Oh, okay. Katsura ni Wayne, to 12 pa lang, pero taas pa sa, dako pa sa akon. Richard Nixon na lang doon eh. Good morning. Gabamati. Good me. Go morning siman. Oo. Vanessa Mayo, morning. Okay. Okay. Tito Rued Meliesa. Good morning, Tito, Tito. good morning. Tito from New Jersey, Tito Rued. Ang aton niya step Mia Montenola. Father. Good morning. Salamat, Gikuno. May question da sa imo? then. Ari, Ang next nga topic is Sir, ang nagpamangkot si Jenna Job. Sino ni? Jenna Job. Sir, ask lang ko how about sa mga public utilities then sa amon barangay may gyapon gahampang basketball. i-report nyo sa barangay. Gapamati kami diya via FB Live. Please don't mention laging mention ko na. Sorry. Dapat tapos magbasa. Kibase Sir, sorry, base na doon tanto sa. But anyway, wala. I-report sa barangay. I-report sa barangay. Okay? Isa lang may pag-lipsing ko. Ang PUJ ongoing na siya. Hindi ka man magpating kung hindi ka vaccinated, kung ka card, hindi ka sakay jeep, hindi sa tuod. Pero we Fake na, continue to fake. appeal for your ang atong appeal sa mga jeep bala, no? Sa mga drivers especially. Ginaitsindis ang gobyerno nga mahal gasolina, nga mabawi ka mo sa supply sa katuig, nga waigit mo pangabuhian, ba't hindi mo ta mag-abusar? I-maintain tagyapon ang distance, at least may gamay lang ang bisan may agyan ang utot sang tao bala. Kaya nga katabo sa buong ang ato niya mga pasahero, way nagidya space ya ginutok ti. May Delikado nagtutok. ka tama. Palihog we seek for cooperation sa ating mga jeepney drivers, hindi mo ka mo magpatama gid because why ka mo katsindihan nato ang inyong pangabuhian, pero you're also putting danger sa kabuhi Correct. sang inyong mga pasahero sa ato niya syudad, no? Nung after sininong discuss ta ang gamay ang about sa debate, no? Okay. Now, balik ka Zin naton, yan ay pasman ni Alien. Good morning. Kasin, basi gusto niyo magpasabor o makararamen sang Sakura Japanese Eatery. Ari na kami di sa Barangay Alihis Corner, St. Vincent. We also deliver. Ayan, so pagtaan nyo lang na siya ang
ang Umakara Ramen. Testing nga ito. Ruwa po ba ka-tribe la? Gani. Pwede ito black order bla online kayo Online? no kay Okay. yan eh. Makoy, Mark. Kay namit. Good morning. Okay. Now, sige. Pani discuss ko ni Dasig lang ang ining 14 ka mga pungsod. Abi mo sino nagsulat ni si Action and Defensor. Congratulations, gali may lang na way ko na lipatan kay Boy Sukon bilang bag-o nga NPC president sang Negros Press Club kahapon. Gin ano siya. Ang kontraya si Action Eden Aboso. Sadyang ilang matching pero si Action Eden ya ano pa lang ang yang pakatama. So much more future si Action Eden. Ginabala ko sa gabi. Next suportado kagid ikaw pa sa ano na sa? sa NPC Negros Press Club kagapon. Sino daw Officer president? si nung Boy Sukon. Oo. Sinong vice? Si Ray Shason. Oh. Si Ray Shason bawalin sa una man ang daganay. May At contrast subong wala? ang kontra na kagapon si Boy Sukon kag si Madam Eden. Aboso. Sadya Sadya mo lang ang Si Eden is very young. Very young. Kadako pa na isang yung feature. Sus Mario Josep Santissima. Subong palang gadlaga na siya. Ako yung blaw, like ko na pangarap. Kaya doon na natahap ko na. Abi man na natahapan ko. Siya, no? Mas speech ka English. Hindi ko yung mag-speech English, ya. Oo. Sa tunga, tapos may bibi ka na mo. Hindi ko yung mag-bibi. Araw-araw ka man mo yan. Okay. Okay, anyway. So, ano pa? Wait lang, may question din si Karen. Karen Velez. Baliway na basta within 24 hours ka nila kinahanglan sa PCR test. Okay? Sige. So, congratulations no sa aton nga mga NPC, newly elected nga NPC officers. Okay? O, kakag condolence kay upod naton sa industriya, kasubo man gani, kay Jolly Buon. Jolib, si Jolib. Condolence gid sa deepest family. sympathy, no, Oo. sa family. May mga tatulotag samantali nga mga panindugan nga kaysa wala magka-coincide pero alin sang una gayon upod makamit sa kapihan ni Jolib sa pamilya nagaupod gid ang Action Radio nagaupod gid kami sa kasubo sa pamilya ni Jolib Buon. Bo grabe damo-damo sang nagkalataliwan na Torre Carmona. Oo. O naman Franklin Villanueva. Oo. Damo gid sang nagkala So, pandemic, no? as in damo gid ginbawi sa kaboy but anyway Halong life kita. must go on. May Halong kita. patsimpo-tsimpo ko na. May ari ko digin basa, ibasahon ko ang actually kay Ang Defensor ini, kay interesting ini. Oo. 14 ka mga pungsod kag teritoryo ginlakip sa red list sang Pilipinas. Oo, tandaan nyo gina kay may mga baloka live ni Action Radio sa bilog ng kalibutan. Now, No? ang na-discuss na sa buong is OFW naman yung OFW. concerns. Okay. OFW kag Grof. Base ko nagaling katuya sa mga lugar. Okay. Nga red Sige. countries. Ginlakip sa Pilipinas sa red list ang 14 ka mga pungsod kag teritoryo halin Enero 16. Buwas. Tub-tub 31 tuig 2022. Apang hindi pareho sa nagligad, ginatugutan na sa karon ang mga Pinoy gikan sa among mga lugar apang kinahanglan lamang i-quarantine. Kung halid ka sa red list ay quarantine, pasudlon ka. Pero kinahanglan mo lang i-quarantine kag hindi na kinahanglan ipagi sa bayanihan flight. Tuod, sa press briefing ginanunsyo ni Nograles nga kalakip sa red list countries ang Antigua, Barbuda, bagulo ko ni kabati sa mga Barbuda, Aruba, kabati ko niya, Canada, Curacao, French Guiana, Iceland, Malta, Mayotte, Mayotte ni Mayotte, Kamote. Mozambique, Puerto Rico, i-correct nyo lang kami kung sala kami Saudi Arabia, Somalia, Spain, kag US Virgin Island. Sunod kay Nograles, ginliwat sang Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease ang desisyon matapos i-konsiderar nga ang Pilipinas may na-record naman nga kaso sang Omicron variant. Okay, sang wala pagali, hindi ni sila pasudlon. Subong, pasudlon sila, pero dapat i-quarantine lang kamo. Okay? Arita, pusok ko na rin ni Councilor para ma-discuss to sa ibang mga topic. Pilipinas may bago nga protocol para kay Ang Defensor ni Yapon ginkuha ini sa PTV News. Pilipinas may bago nga protocol para sa inbound travelers gikan sa green, yellow kag red list countries. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Secretary Carlo Nograles nga may panibago nga protocol sa tanan nga inbound travelers gikan sa green, yellow kag red list countries. Sunod kay Nograles, gina-require ang mga inbound travelers gikan sa green list countries
nga fully vaccinated batok sa COVID-19 sang negative RT-PCR. But silingon, gina-require, bisan halin ka sa green list countries, gina-require ikaw sang fully vaccinated, gina-require ikaw nga dapat fully vaccinated ikaw kag may negatibo nga RT-PCR sa sulod sang 48 oras antes sang imo biyahe. But silingon, 48 hours before sang imo biyahe, may ara ikaw sang negative RT-PCR result. Hindi na required, mati ka mo hindi na required, para ni sa mga green list countries ang makasulod sa Pilipinas, hindi na required sa mandatory facility-based quarantine. Apang, kinahanglan nyo gid mag-self-monitor sa sulod sang 7 ka adlaw halin sang pag-abot ninyo sa Pilipinas. Para sa mga unvaccinated, partially o kung unvaccinated, status gikan sa green list countries, kinahanglan magpresentar sang RT-PCR test. Result sa sulod sang 48 hours antes ang biyahe. Required gid mag-facility-based quarantine, tubtub magwa ang negative result nga kuhaon sa ika-5 nga adlaw. O, tandaan nyo na sa mga unvaccinated niya, kay nato vaccinated to. Ari naman niya sa mga unvaccinated kag partially unvaccinated nga halin sa green list country, kinanglan magpresentar sang RT-PCR result sa sulod sang 48 oras kag magsulod gid sa base quarantine o kung facility-based quarantine tubtub sa ika-5 nga adlaw kung magwa ng result. Okay, di na ko to. Okay, na Sa yellow list countries, ito patapos ko na niyo, kaya ng red na tapos ko naman. Sa yellow list countries, ang fully vaccinated kinahanglan sang RT-PCR test result sa sulod sang 48 hours antes ang biyahe. Required gid mag-quarantine facility. Ang mga yellow, alin ka mo sa yellow, mag-quarantine facility ka mo. Kaya amo ni sa perming gina-question sa aton mo, tubtub magwa ang RT-PCR result nga kuhaon sa ika-5 nga adlaw. Kag kung negatibo, tapusan ang home quarantine tubtub 7 ka adlaw, 7 ka adlaw. Samtang para naman sa unvaccinated, partially o kung unvaccinated, status gikan sa yellow country kinahanglan sang RT-PCR result sa sulod sang 48 adlaw antes ang biyahe. Required man mag-facility-based quarantine tubtub magwa ang negative RT-PCR sa sulod sang o kung pagakuhaon sa 7 ka adlaw. Tapuson gid ang quarantine tubtub 14 ka adlaw. Ini ang halin sa mga yellow list countries. Okay, klaro. Good morning mga Lods. Ganda talaga ng boses nyo. Wow, blessed Sunday po. Hi po sa Family Value Alio na nakikinig sa segment nyo habang umiinom ng homemade tea na gawa sa lemon, luya, lemongrass. Ay wow, sana all. Daddy Joel sa Barangay 32. Okay, anong next na discussion? Klarohan ko lang sa mga OFW naton, kung may ara ka mo concern sa inyong swab result, sa inyong RT-PCR test, no? Kung may ara ka mo concern, ng mga OFW, for example, ang inyong pamangkot be, what if wala sang flight? No, ano matabo? What if wala sang flight? Kag nagmalaps nga mo niya swab diri sa Manila. Batunon niya magyapon sa Bacolod City. Ang sabat, yes, batunon niya magyapon. Nag-appeal na sa amon si OWA, kaging klaro niya namon sa iya, nga sa ila, nga nang despite lapse na kamo, batunon niya magyapon sa Bacolod City, tungod hindi man ninyo sala, nga limited ang super flight. Ay, oo. O, klaro, honta na. Ang flight subong sa OFW o kung super flight, from 10 to 12, nagduwa na naka-flight per day. Because puro na positive, kag infected ang mga crew. Okay? So, question, Councilor Ising, kung lapse na amon swab, bilang OFW, anong matabo sa amon, mapari-swab na kami, hindi kinahanglan. Tungod ang bal ni OWA, why makamugahalin sa inyo facility, so dira na kamo ya, standby na kamo daya sa inyo yung mga facility. Pasakyon na kamo gapon super flight tig batunon diyan mo namon diri sa Bacolod City no need magpari-swab. Klaro. Okay? So damo mangkot sa aton namon ako note hindi man namon sala consular nga gin Councilor Ising sa langga hindi man namon sala nga gin cancel ang flight no ni OWA tungod limited ang ilang eroplano. That's why gina-clear naton subong hindi siya kinahanglan nga magpari-swab ang OFW nga naglapse na ang RT-PCR test unless ROF ka nga after sa swab mo, nagwa ka. Pagwa mo, wag ka kitagaan Bureau of Quarantine Certificate. Hindi mapari-swab ka ginaya. Ang amon na dili pa to nun, ang may BOQ certificate. Kaya tungkol din asla, wag na yung kagwa sa ila iya panimalay. Sa ila iya nga facility. Okay? Okay. Okay. So now, kadto kita sa next naton nga topic. Ay, hindi masulusad dyan eh. Do, wait ni ang COVID-19 na. Kaya doon na isa-isa ta na ni discuss. So kadto kita sa ginaistoryahan gid karon sang tanan. Wait lang, excuse lang, hambal ito bagi, how about ang beaches? Okay lang beaches dito bagi,
basta tubagi alilab la. Oh, okay, Basta okay, okay. outdoor activity 50% ang allowed. Okay, 50%. Kay Raddy Sidelan Fertes, Lisel, good morning. Dira sa may Patria Village. Amo man sa kay Noel Chia. Sa may permigin sila kapamati every time gid. Pre Celso. Trice Jordan, Leia Reco Hermoso, good morning. Sino pa ginading RD? Judy Florentino, good morning. Okay. So kadto kita sa ginisurihan subong sa Facebook, hindi tani man do away, hindi tani dapat ta ginisurihan. Kaya mo ni sa mga mainit nga issue sa social media mo man sa pila ka mga kapihan. Ining face to face, dapat wala man face to face, dapat wala virtual. Okay. So sang nagligad nga adlaw, nagpabutsag gid si kagapon. Nagpabutsag gid 15 eh. Gani 15 ang debate. Oo. Pero si Mayor Bing ligat pega muno. Nagligat pa sa gamuno. Ang ako niya opening is that wala yan nagdayon si Mirbing sa face to face ano mo kuman sa debate nga gin-invite sang isa ka organization. Why nagbaton si Mirbing nga nagligad pa lang, which is ginademand man sa mga pumuluyo sa syudad ng Bacolod nga dapat face to face. Ang debate face to face. May venue mo. Kag ang venue siyempre common sense. Kada ko sang venue, di ba, ang protocol naton dapat 6 feet lang or pila lang ka metros. Butang mo da sila blatag tunga sa kilometro ang kalayoon jok, ang tag layoon mo sila pero face to face lang. Kaya ang point ni Mayor Bing, kag ang point sang iya nga mga supporters is that para klaro, para transparent ang magtimbang nga bahin. Butsilingon, wala sang buligay, wala sang tudloanay, wala sang dinayay. Nga matabo. Gusto lang ni Mayor anytime pwede man, face to face. Why man problema. Kung ako gani, amo siya mo. Kung ikaw ang organizer, insakto man nga kung magkadto ang, for example, nang invite ka bisita, kung ako gin-invite mo nga bisita, pagkadtoon ta ka sa akon balay, hindi ka kapili ang bisita sang kanon mo. Kaya ako niya balay mo. Ako niya ang mano kung anong pagkaon mo da. Pero, tandaan nyo na, ang bisita, may aris na iya option, may free will. Ngayon, hindi ko yung magkadto sa inyo balay, kabalo naging ko nga may... Hindi ko komportable eh. Gin-invite mo ko, ikaw nag-imbitar sa akon. Dapat gaan mo kung sa mga anan mong bisita, sila tagaan mo... Sindihon tama sila. Nga mo na yun, let's make it simple. Ang dinademand ni Mayor Bing ever since, before since ang Halimbawa nagligad. Is face-to-face. Madibati taya, pero tubangay hindi yung taguon, kito iya sa likod sang kamera, taguon mo ko di sa likod. Tubangay ta. Discuss ta siya nga tulokay tayo nga duwaya. Ma-distance tayo pero anytime, anywhere, basta tubangay ta, I think amo na siya ang iyang gina-appeal, no? And subong galing sari-sari ang opinion sa social media, may nagamuno nga taning katuan mo lang or base bisan ano klase debate dapat ready ka. Tang amo nang point ni Mayor Bings niya viable masa ako niya. Pero kung amo man na yang ma-defeat mo ng purpose tungod man din niya ay kita diri ato niya ita makita kung ano tong pang sino mga upod mo. Correct. Kaya ano na pang basa mo to, ano na pang sino ka pang coach mo dito. I think to amo na ako pag-intindi sang iya nga letter nga balik sa organizer. Ang iyang ginambal is buwas dayon basta face to face. Subong dayon basta face to face. Basta face to face. Subong nga ita. Di ka kita debate ang ato kay sa likod sa kamera. I think amo na siya. I don't know if sakto ako ng interpretation amo na siya no. And then may gamuno may mga napasahan man kita sa social media nga nahadlok ko no. Si Mayor Bing magdebate ko no sa iyang nakasumpong. Well, kung ako makuton mo, I think damo yung hadlok yung masaya kasumpong mo. Ever since kita mo halos wala siya ganito may kontra. Even ang iba niya mga ginasuportahan niya, nadlock na magkontra sa mga ginasuportahan niya mo. No? Niya Mayor? Hindi, isang kontra. No, may mga pang support ni siya. Okay. Halos wala na kontra gani. Tungod basta gani supported din sa iyaya, hadlock na yan magkontra. Si Mayor Bing, sa mga hadlock man. The only thing hindi ko lang madimtan sa musyon nga medyo gusto ko lang emphasize. Remember, siya lang si Mayor Bing basta nagtubang sa iya. Wala niya hadlock si Mayor Bing niya. Or else dapat dugay na nag-isol mo sa Dalagan Mayor But you see, kung may isa ka tao yung strong, brave enough na magbunggo despite sa tanan niya nadlock, si Mayor Bing, in fairness man to him. No? Siya ready siya, ita mo subong
ano man siya, bato man siya. So, ang na pa ngayon, ako na pang shindi sin, wag yung bigay istoryahan na iba nakadlaw. So, wag ko agakapasahan ko na sa news. Ako pag shindi nga base sa iyang letter, kag I think daw mo manigi muno sa akon sang mga grupo natin dito. Why ko problema anytime, anywhere, basta face to face ta. Correct. Daw mo na siya. Kaya na paminsaran ko, be, nga maisol manabi si Mayor, nga humalit sa mga nagligad, grabe nga mga awards sa Bacolod, tapos bisan din lang may building nga bago, may... Kumaga memorize mo ang aura. Memorize siya ang ano sang syudad, so anyway, ang kontraplano, layo na yan. And even now, gambal man si Mayor, even now, ready ko anytime. Anytime, anywhere. Basta face-to-face nga debate, wala problema. Correct. So, patayan ta. Nami kita makabati kita. Nami kita nga makabati kita sa mga opinion, sa mga perspectives, sa kada isa, no? Namin siya ang debate, namin siya ang because dira mo makita bala ano ang mga ilang mga plan for the city of Bacolod, you know. Kag namin sini, kung may organizer na maliwat, mga ano ya bala nga hindi organizer bala yang kuan sa yan ang kuan niya na opinion ang tao nga ginaimbitar ya. Kuan niya na ibalaya lisensya ang tao nga imbitaron niya kati nang invite sa ginang imbitar ka mo. Kuan tani i-set nyo gid sa nga ang duha ka magtimbang nga bahin maintindihan ay. Hindi ang ako ni Rul, ako ni ginimbitar talang kamo. Dapat may respect gid ka. Ganito mo ni Maano ka gid na maintindihan ay kamo nga. Hindi ka kung organizer kaya you set your own rule to. Oo. Pero hindi kaya kung hindi ka pagkatuan niya Hindi ko man eh. Why mo consider ang appeal? Then hindi ka man niya magreklamo nga why kay kitatuan mo to yung set yung programa. But you know, Pwede man damo ano mo way mo pwede man na gani nga first part virtual, second part face to face. Kadamo sang option hindi take sila yagin sira na dahil nila kay bala ka mo diya. Next gani mas epektibo ang nakita na ni sing iban yung mga coordinator mo. Ang facilitator. Ilaman na gani. Basta ako niya point isang next bala nga ma-organize ni. Dapat i-consider ina. I-consider nila. Kumbaga kung di magkadto ang isa candidate, wala tayo mahimo because hindi siya comfortable sa Correct. sa ginset nga rule. Ay, iyam na right Pero kung may hopefully may pag next naman yung mga organized debate, hindi consider ito yung face to face test run. I think do I man lain da kung bangagid yung personal na mas na pag nagani fresh on the spot, you know. Natural, candid na pag ginaya nga debate nga dito bangagid yung personal yan, no. Kay kablo ka lain na siya yung ara ka mismo dira, you know, and from the heart yung mga sabat bala, no. And may manalisay nga manalisay nga dito bangagid pro. Lain mo na ikablo ka lain mo na yung impact. Lain mo na impact example yung klase ka be. Ano ba kasi sa mga ganin virtual. Isa ka turn na siya. Magklase ka bala ng anyway the virtual class bala. Lain na siya bala nga ga-discuss na teacher, ga-interview, ga-question, hinunanon sa mga estudyante personal. Lain mo na bala nga sa sa screen lang. So lain na siya impact kung personalized gid no. But anyhow, ang ako naging nga point diri ang nung tayo importante lang gid at the end of the day mabatian ta ang sentimento sang aton nga sang kasumpong ni Mayor Bing kag ni Mayor Bing man no nami kita ang batian ta sa ila mismo bibig ang ila man mga plano ang ila mga agenda no and may the best man win very simple ang ma-benefit hindi ko magpati nga mahabuyanan is lang nga duwa sang lain kay mga professional kay mga alam ka mga professional nga tao ka mga refined hindi man sila actually kontranay nagkontranay lang sa politika sa politika lang actually yung mga supporter niya medyo mas sensitive yan no but these two gentlemen niya niya very professional mga and then ang ilan ng karakter yung mga nabi gidya no and ang importante lang gid nga we demand for a debate because ang ma-benefit face to face ang ma-benefits ng pumuluyo ang ma-benefits ng pumuluyo gid no sa syudad sa Bacolod kita ari kita sa kampo ni Mayor Bing and naga-root kita for mayor ako gapati ko with all his experiences diri sa Bacolod no ang Bacolod layo na sa una kag subong you know I mean sorry lang no if we sound nga pabor kami well obviously we are from Grupo Progreso but kung ipahigat naman niya ang amon niya ang kapartido ipahigat naman niya ang
politika lang aside, Kamaglantot sa development. tulukon ta ang progress and development, ang realidad, hindi kita malipat sa gamay ko iya, aho PNB ang pinakataas ng building. Hindi kita malipat. And hindi mo nakatamo sa mall, diri sa unay establishments. Compared mo subong ang syudad sa Bacolod, lain gid man. Now, let us give credit where credit is due. Kan fair nakatama kung piyong natin siya simply because, amo ni siya ang kita ma-express man ta diya because sila ga-express man mo. Express man to. Kita ma-express man ta sa aton man. May venue man to sila, yung Yeah. ma-express sila. Sa aton diri, sa aton programa, may venue man kita nga ma-express man sa nga. Lain niya ang Bacolod City Subong. Lain. I mean, sa kung kontra matian mo ya tibalda eh. But if you stick sa realidad, sa makita sa aton mga mata, ano ba ang Bacolod Subong? Pila na ka mga malls meron kita. Pila na ka mga BPO meron kita. Pila na ka mga buildings meron kita diri sa Subong. Ang aton yung population nagasaka man siya. Ang investors na madamo diri, ang subdivision, ang mga Correct. giant, yung mga companies nagatindog diri. And if hindi maya pag-manage sa syudad sa Bacolod, hindi siya mga inamusin. In fairness man, may mga lapses, hindi man perfecto, may mga kulangan, no? Just like any other LGU. And sa pandemic, damo ganun nagka-criticize, but sinong gwapong leaders ng pandemic? Wala. Because ang pandemic, why mo na-anticipate? Kag hindi mo na mapaktan. Oo. Italy gani galalain, Australia Bilog na galalain. kalimutan, first class ng mga nasyon na problema sa pandemic. But the only point yung gusto natin drive is, sino nagunong sa pumuluyo sa pandemic? Sino naghatag solusyon hasta subong? Sino ako na bla? So if you look at the picture, sa perspective bala sang realidad, sino ngara? During all this time, sino ngara? That's why one reason man ako nga ari kita din nagupod sa gihapon kay Mayor B. Correct. No? Si Albi okay man na galing di ko siya Albi personally. Pero ang mga kakayala siya, gampan masako niya nga mayo gid ja. Why mga tao iya kabuot, ka swabe, kanami isang iya man niya nga performance. But galing ka diri kita sa perspective nga ano ang Bacolod Subong compared before. Nag-deliver bala ang leaders subong sa syudad sa Bacolod. Look at Bacolod now. Amo na siya. I think diri kita yung patulok lang gid ano. And but at the end of the day, ara sa kamot ng tao ang Pag-judge. pili pag-judge. sang leader. Okay? So so kitaya, istoryahan lagi lang ng debate. Kitaya ti amo na kung tulok. Galing ko na ko naman niya. Because it's different when you talk and May obra ka? yeah, may performance kay. Like, This is between a promise kuno mo and an accomplishment. an accomplishment. Accomplishment na kuya. Sa ako ko na kuya, area promise. So din ka. Oo. Accomplishment kuya. May staff ko na nga nagmuno sa ako, nagkaon siya ko sa karinderya. And then naman ko siya sa nagbantay sa karinderya kung sino mo yung pilion kung ikaw lang be. Ang sabat yate ako may pamilyado na ko. So kung dalaga ko, magpili ko sang palamanahon ko kuno. Dili ko kuno sa nag-promise pa lang, tindugan niya ko balay, kasi nagpatindog na sa akong balay. So between the two, sino ang patindog sa akong balay? Tapos may tiyangge pa. Kasi sino ang nag-commit, may tiri pa. May Kasi nung nag-commit tiyangge pa lang pa. nga, patindugan ta ka balay. Ang balay dili lang kuya sa nagpatindog sa akong balay. Sa gin-proven na sa akong nang iya pagpalangga, ang kabuhing agin promise sa akong, gintindugan niya. So, amo man ang iya perspective, that's the ka Mayor Bing. Because si Mayor Bing iya, nag-accomplish na. Ara na ya. Sa syudad, ganun na. And, last term niya. Last term? Last term niya. Ano gidang ginapahugtas last term? Diyos ko. So hopefully, but Hoping. ibalik tang bata agina at the end of the day, depende sa tao gyapon. Okay. Because ang tao ni ma-judge Ato mo. gina-plaster ta lang ya ang kaayuan. Ang aton man niya perspective kati sila yaga plaster man sa ilaman na iya mo, point of view mo, aton man niya. And I hope that's why gani ang reason yung aga plaster kita because hindi na siya malikawan. Ang politika is a matter of choice. Correct. Kapag sige lang, ang politika election lang man sala ka mo. Because ang politika, ga-explain kita dire, because ang politika is a matter of choice. Magpili ka sa toothpaste, pili ka between Colgate and Close Up, or ano pa kita magpili ka talapay, magpili ka either Vans ka on the whole body. So, kung gusto mo ni, paboran mo ni siya. So, sa aton matag palamati, we don't mean anything, but gi-share mo kami sa amon niya because may choice mo kami ng amon mo, just like sa As well as sa inyo. As well as Maharaman ka mo. So if you want to share man niya sa inyo, may stand ba ka mga inyo well respected yun na siya. Kag Okay. importante gid ang point is wala tayo gaboy ko na. Lain na. Gaplasta lang ta. Ay, isa pa gid na. Gaplasta lang ta sa project, gaplasta lang ta sa hinimuan. Isa pa gid na. Kag sang truth. Yeah, isa pa gid na gali. Kita ang atong prinsipyo
we campaign for our candidates, we campaign for our manok, for our bet. As much as possible, we do not, try bala to atake bala sang atakihay. Because, ang politika, nakita ko, malipas lang siya. Malipas na siya. Pero kung ang agad-attack sa heart, sa minds ng tao, kung ginbira mo tong neighbor mo, simply because hindi ka mapareho. So, kita diri sa programa, we campaign for fair and sakto lang ang kampanya. We campaign, basbasan ta kampanya ang ato niya manok without trying to be personal atake sa ato niya iyang kaingod because lain man ang iyaya. I also mean sa presidential bala. Grabe kita nga away sa presidente. No? Duha pa niya kasi na abi, muna bla. Tapos may nakamunod sa napakanay. Kaya tungod niya yung presidente mo, lain niya presidente, lain man. After election, Wai man sa presidente iya nga nami ni tulog iya kag nami ni income iya ikaw imo iya nga nagpatay-patay to iya kag kontra mo to balay mo. Nakakagahin nyo. Ay nakaso. Kapanya dudo sa imo man. Respect. Respect sila. Ako may istorya ko gani nga migo ko man bala. Why mo ko expect nga mo na yan balya. Nga din ka pre, sikuti siyempre diri. Nga ako ya ma-support ko Mirbing nga. Kung wala si mayor, wala na natukod, ang tutuod lang gid ang new government center. Nga permitting na sulit-sulit. Kay kung wala ni siya na pangabudlay, kung ginsapak niya ang mga kaso, wala ni siya natukod. Tapos, mapagid ni ang NGC naton pagid nga most photographed government center sa bilog nga Pilipinas. Imagine bla sa mo na nga point nakilala ang syudad sa Bacolod tungod nga may-ari sa isang kaugalingon nga government center which tahom-tahom. Imagine bla ma-recognize ka bla sa bilog nga Pilipinas. Anong butsilingon sina? Masapakan ka na sa mga investors, masapakan ka na sa mga businessman, masapakan ka na sa mga dagko to iya sa mga national international nga mga companies. Ang syudad sa Bacolod gali amuni. Ang ilang partnership no ni Vice LC Familiaran maayo man no. And Vice Elcid. Oo. Idol ko niya. Oo. And kung tulokon mo, hindi lang sa NGC, ang BCC bala. Hindi ko isa pa ginagali, damo ginamang ko sa kunya nga do ano ka sa kay mayor, wala labot niya partido ka mo. Di imagine na. 11,000 na kami sa buong graduates ng BCC. 11,000 na. Kung wala naging risiguan, basta nga hindi kung sa iba niya mayor, gano'n himo yaman na hindi. Hindi. Kung wala guro isa ka Binardia sa Bacolod nga nagpungkos mayor, basta ganun wala gano'n BCC. Because kada mayor, may sari nga leadership, sari nga project, sari nga vision. Drop lang mismo sa heart ko, gambal ko. Kung wala yung BCC, wala ko yung diploma, basta wala guro kalabot diri sa position ko sa buong. So, I mean, sa ang kontra react na, pero ang ako punto is why mo guro lain kung mga grateful kita, kung appreciate ta, and appreciate yung gina-imagine ko kung wala yung BCC, ang Bacolod City College, di nagkadto ang 11,000 mga pigado nga kabataan sa Bacolod. I mean, that's why mga kabataan, why may ginimo, why performance, siling man. Siling sa kontra wala. Kung kontrapartido ka, wala But piyungan ta ang politika, kag tulukon ta ang realidad. Tumutamo gid. NGC wala labot na ang relocation site. Iyan the term as mayor, kung accomplishment lang hindi niya maganta. And it would be unfair kung yan bunot nga wala. Amo naman na. No? But of course sa piyak naman niya allow them to speak naman niya in favor man sila man ay nga kandidato yan, no. Ti ila man ay kanamata. Kag mapateg sendi councilor. Ang sabiin man di sa Negros Occidental, halin man sa Apare to Hulo, south to north, ang mga tao to nila gakadto sa Bacolod manginta obra. Kay ang opportunity sa matuod-tuod ari sa Bacolod. Ang obra nga sudlan nila. Muna bla, tapos mabla nga wala inobrahan. Anyway, tao na kabalo na kung sino gidya ang nagpatinad sang konsensyo sa kun ano. Kagon ano inobrahan sang isa. And let me remind our Tagpalamate to continue to pray for our leaders, our president, our local leaders, no, because bisa kontrata na sila, hindi namian sa ila, kung pumalpak na sila, apektado man sa bilog ng syudad, bilog ng kapungsod, no? So let us continue to pray for guidance para sa ila, despite niya dito na sila yayabet, no? Kay I think that's anyway. I-pray ta sila. Pangamuyon, tas lang magmayo ila pang dala. Kay ga-affect na sa atong tanan. No, kung ano ang i-declare sa presidente sa Pilipinas, kaya sumala na siyang i-declaration, tanan-tanan kita diri apektado, no? Pero panglawag ko lang ni Councilor kay hindi pwede nga hindi.
Kay Hill Flores, watch gid si Pre. 9:05 na. Good morning. Kay Ruchi Belocura, good morning man. Christopher Masconyana, siyempre. Good morning, Team Querido. Chris Noblisada, Chris, nakagwa ka na da? Nag-training ni siya mo. General na ni sa pagwaida sa migot nga policeman. Isa sa pinaka-snappy man nga tao ni si Pre Chris Noblisada. Good morning, Consi and Mark Yekyan. Good morning, Mark Valentin Liboon Villamar. No, excuse me, question, no? Oo. Ang ay isang swab test, 3 days, halos 72 hours pa. Ano na kay? Amo naging discuss naton, Leia, Rico Hermoso. Tomorrow, i-post naton ini siya. Tomorrow, ang bago nga ginaset sang EOC nga protocol kung anong mangin basehan naton sa atong swab, no? Kiway pa na siya. I think the decision na siya, pero ay ko attend meeting. Tomorrow, i-emphasize natin sa aton wall. That's why nga gin-invite tani naton si si Good morning, Ma'am Ma'am Eleanor M. Fukuda. Good morning from Don Di Blanca. Japan. Don Di Blanca, good morning. Blondie, gabi nga ngalan. Blondie, Ging Amor, good morning. Sir, maginsan ko sa messenger mo. Ay, sige ma'am, dali lang gid mamata po sa kanil program. Karen Gedlayan Romano, good morning. Hani Ave Castro, Amayna, Mayong Agaman. Sa Mayor Maymay, sa La Casiliana, good morning. Idol ko ni Mayor sa La Casiliana. Mayor Maymay, mangilimutan. Siyempre, Mayor Mark Goles. So, mga amigo ko ni mga mayor ya. Mayor Mark Goles, Kuya Morning, Chikoy, Mayor. City Admin, sang Siyudad, sang Silay. Mga amigo tani. Yeah. Okay. Sige, why na kita tayo? Daw sang o lang, 9:07 na. 9:07 na, no? So, kita na magtaluwat next Sunday. Diri sa atong programa. Thank you sa mga aton mga upod diri every Sunday morning. Make it a habit na mag-upod diri sa ato, no? Kada Domingo sang aga from 8 to 9 sa oras Hindi kalimtan ang pagsimba. Iya, banding kita diri sa kahanginan and take time nga mag-enjoy po sa inyong nga pamilya, ang inyong kabataan dira. Nag-aangan nga nga i-treat nyo sining adlaw bisan Sunday lang gid sa kasakon sa inyong obra. Lagaw kita kapulo pa niya gasagwa, ginagmay or banding-banding ka mo because it is very important nga makahinunanon ka mo sa inyong mga kids na magiging express man ka mo sila. Talk to them, discuss yung iyang mga plano sa iyang future, angga kamuda sa inyong mga pamilya no since naka-adlaw sa kasimana. And of Yes. course, don't forget to simba every Sunday morning. Once a week na siya, meron kita 6 days nga hatag sa aton, may isa ka daw spend sa aton niya pag pangamoy sa Ginoo. Actually, Bisaya pila lang ka oras? hindi magani one day. Isa 2 hours mo na, no? Amo nang pinaka the best nga investment nga pwede natin mahimo sa ating kabuhi anong relasyon sa Kung si Pastor pa kuno dra ta nag-recharge mo. Sa bilog nga semana kuno gakaubos aton strength, gakaubos ang gakakapoy kita para sa cellphone bala na used kita sa bilog nga semana. May time nga akig kita, may time nga stress kita, may time nga tanan-tanan galambot sa aton kabuhi. And ang Sunday kuno, amali Pastor, is the time nga ma-charge kita. I-charge nato naton nga soul para sa daso naman nga away. Because kung kakablo ka, if you make it a habit, yung magpamatip sa mga sermon, mas naghatag siya sa aton sang wisdom bala. Ngayon hindi hon tang kabuhi, kakahapoy pa nga buhi every single day. But with your faith, may assurance ka nga safe ka, nga protected ka. Correct. Mas appreciate mo ang tanan sa palibot mo. Tapos do ka mag-an. Ang Bible ko discuss sa aton mga pastor is manual sang kabuhi. Ang imo nga salakyan niya baklo o kung mga toys mo da, ang mga ganda-ganda, ang battery, ang imo nga mga gamit, kung hindi mo pagbasahon ang instruction and manual, maguba na siya, ma-damage siya eventually because wala ka nagsunod sa guidelines sa manual mo. Same sa aton nga kabuhi. Ang aton nga life must be guided through a Bible because ang manual sa kabuhi ko is ang aton nga Bible. That is why we make it a habit nga magpamatik ito sa word yan. Because remember, we live sa ating buhay is a miracle every single day. Let us not forget that anytime hindi ka kabugtaw mo. But gina-extend ang imong kabuhi, ang imong life. Hindi na siya jackpot o konswerte lang. It is because gina-allow ya pa nga makita mong purpose mo. Let us not allow nga hindi kita makita sa atong pulos diri sa kalibutan. I-search ta gid na siya. Hindi na niya puro pangabudlay, hindi na puro pleasure tanan. We have a purpose. That's why gina-extend pa kita. And whatever is that, let God be your partner. And insert gid lang, meron pa kita pila ka minutes, insert gid lang ang Malakay 3:10 na bala, nga favorite na permi nga tagta sa storehouse ang aton nga share sa Ginoo because sa balya ko ihatag dapat cheerful giver ka, ihatag mo ang para sa Ginoo ang iyang share because i-open niya ang floodgates of heaven
Sa grasya nga do wala ka nabutangan, literally wala ka butangan. Na-experience ko na siya no nga basta hindi ko pag-isa-isa kung ano na siya, but kung ihatag mo ang share, 10% na being types na offering mo, this is tested and proven. Because ang ginawa niya sa gabutig. Why na siya gabutig? Pag hambal niya na nga extend yung ginawa mo, pag ginawa niya ka na. How much more ang share niya? Kung may business ka o kung may trabaho kang ginahatag sa imo, ihatag ang iyang share. Tandaan tagid ni mga palangga, no? Mga tagpalamatin naton before kita mag-end sa atong program, tandaan tagid ni. Kung anong obra mo sa buong, hindi na siya tungod mayo ka lang, hindi ka tungod alam ka lang, it is because gin-open yung opportunity for you. Correct. So let God and Jesus be your partner, and same sa imong nga business. Kung may negosyo ka sa buong, hindi na nga naka-invest ka lang niya, ginungod yun na ihatag si imo yaya. So, tungod partner ka mo sa negosyo, supposed to be, ang ihatag mo sa gani 50% di ba? 50 imo. Pero, ano ang balya? 10% lang. Correct. Hindi pa ka fair Hindi pa ka fair eh. Kung may iyamatanan, kung nag-income ka, hatag man na si mo. Kung naka-sales ka dako, ginhalaw yaman ang mga tao, itong mga kaon dira sa area mo, kung baka bakas ang gamit mo, pwede man sa iba siya makadto Correct. Pero ginhalaw na nga sa imo, dira business, makadtoon, para maka-income ka. So, hindi talaga pagdalok sa iya ang iya man niya nga share. Again, ako na yung personal perspective. Basta ma-misinterpret sa mga tagpalamati natin bala. Correct. May belief man ka mo nga inyo, pero ako na base ako na experiensyahan man. Amo na Basta pamigil ang salamat mono ko, sorry, but based man sa ako na pag-itsindiya, ihatag ta ang iya nga share. Because, believe me, hindi na siya about finances ang mabalik sa imo. We are talking about protection, guidance, life, blessing, kalipay, peace of mind nga mabalik sa aton. Because ang grasya nga mabalik sa aton, hindi na siya monetary, kundi sa bilog tigit ng kabuhay. May nagmuno na sa akong si Tita, bla media man na siya. Yan ka namin, nung kayo nag-share, ikaw mo isang gospel ni Lord. Si Kuya Tita, kisa gani, gina-share ta gani ang chismis. Ang word pa sa Diyos, ay ginakalipay, yan na iya ko niyambal mo na. Ga-share ta gani, hindi amo, galibak ta gani. Ari nga gahatag ta positiveness sa tao, gahatag ta, which is kaya mo man Nakuha naman kay sa pagpamati. That's why Correct. listening is very important. Correct. Because kung hindi ka mahilig mamati, Boss Stan ho, ano gito? Naka-imogid mask kung hindi ka mahilig mamati, laban-laban ang knowledge limited man. Aman mag-speaker ko sa mga young people, gambag yung permi, paano ka magmayo? First step para magmayo ka, listen. Listen. No, mati sa parent mo, mati sa teacher mo, mati sa legit yung mga news, basa. Because kung hindi ka mahilig mamati, kung mahilig ka mag-istorya, you don't learn when you don't know how to listen. Tandaan tayo na permi. Okay? So, sa ato niya faith, dapat we always give time mamati sa iyang word. Inigyapan niyo ko po sa alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio!